нилъее гӀадатиялъун лъугьарал жал беразул зина гьаниса нилъеца гьабулеб буго. Аллагь тӀаса лъугьаги нилъедаса, нилъ тӀерхьун руго гъибаталъулъ. Ражаб моцӀги тӀаде щун бугелъул, цо ургъизеги ургъун, цо гьабулеб жоялъул пикруги гьабун, Ражаб моцӀ щун бугелъул къвал къвазе къваригӀун буго, диналъул вацал, къвал къвазе. YouTube-канал ТВ Насихат представляет. Бокьун буго гьаб Ражаб моцӀ тӀаде бачӀиналда хурхун цо гӀам гьабун киназего лъабго насихӀат гьабизе, лъабго насихӀат. ТӀоцебесеб иргаялда, хириял диналъул вацал, гьеб буго мунагь тей. Ва чияс ракӀалде ккезе бегьула гьеб хӀалалъ мунагьалъулъин тӀерхьун ругелила абун. Хал гьабе цо, диналъул вацал, дица дирго гьабураб хӀисабалъул, дирго гьабураб хӀисаб. Нилъ гьеб мунагьищ тӀерхьунищ ругел абун суал киса нилъеда бижизе бегьулеб, мунагьалъулъ тӀерхьунго руго нилъ, щинаб минуталъ абунаниги мекъса рукӀинаро, хасго гӀолохъаби. Щай? Гьале гьаб телефоналъ жакъа нилъ ругьун гьарун руго. Телефоналъ. Гьанисан балагьулеб жо, чанги-чанги цо лъикӀ пикру гьабунани, цо довегӀанги къан чӀун балагьани дова хьолбохъа. Гьаниб мунагь гурего жо гьабулеб бугищ гьаниб гӀемерисеб мехалъ. Нилъее гӀадатиялъун лъугьарал жал беразул зина гьаниса нилъеца гьабулеб буго. Нилъерцинги килщаз гьечӀищ гьеб бакӀалдаго мунагь гьабулеб? Комментарий хъвалеб батананиги, къваригӀел гьечӀеб. Цинги къваригӀел гьечӀеб видеороликал ритӀулел ратананиги, кколареб бакӀалда, цинги кколел смайликал, лайкал лъолел ратананиги, гьебги кколарищ гьаб килщазул мунагь? Ва гьединго цинги мунагь хал гьабе мацӀалъул. Жакъа нилъ, Аллагь тӀаса лъугьаги нилъедаса, нилъ тӀерхьун руго гъибаталъулъ. ТӀуран тӀерхьун руго. Гъибат абураб мехалъ, гъибат гьабулел рукӀин халлъараб мехалъ, гъибат гьабулеб бугин ракӀалде кколареб хӀалалъ. Ай, гьедигӀанги нилъее бигьалъун буго гъибаталъул мунагь. Гьанже цо дагь-дагьккун, гьа Ражаб моцӀги тӀаде щун бугелъул, цо ургъизеги ургъун, цо гьабулеб жоялъул пикруги гьабун, Ражаб моцӀ щун бугелъул къвал къвазе къваригӀун буго, диналъул вацал, къвал къвазе. Цинги гӀорхъи чӀвазе къваригӀун буго. Гурого доб, цинги Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб мехалъ, нилъеда лъала Рамазан моцӀ буго жиндилъ гьабураб суннаталъухъ кири фарзалъул хъвалеб, фарзалъул 70 нухалъ цӀикӀкӀинабулеб, амма гьелдаго цадахъ гъобго къагӀидалъ мунагьги цӀикӀкӀинабулеб. Доб Рамазан моцӀалъ гьал мунагьал тезе кканани, доб Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб заманалъ, доб нусуца къотӀараб кинниги цо тана абун тезе кканани, бажаруларо гьеб жо. Гьанжего ругьун гьаризе ккола гъолде, гьанжего ругьун гьаризе ккола. Гьанже цо мисал бачине нилъеда кӀоларо доб мехалъ. Цо бокьун гьадинаб мисал бачизе. Рамазан моцӀ бачӀараб заманалъ, тӀоцебесеб лъабго, щуго, анкьго къоялъ, гӀемер чияс щинаб соналъ гӀарз бахъулеб жо буго. Жодор тӀоцебесеб лъабго, ункъо, щуго, анкьго къо унила Рамазаналъул, цо щибниги гьабизе бокьуларого, цо татухун черхалъул, унтулеб бетӀерги букӀунила, цинги хӀалдалъун черхги букӀунила, щибго гьабизе бокьуларого. Щай гъоб гъодин бугеб? Щайгурого, кидаго черхалъ тӀалаб гьабурабщинаб жоги кванан, ругьунлъун бугеб инсанасул къаркъала, щвана Рамазан моцӀ, тӀубанго къотӀизе ккараб мехалъ, черх данде хӀалтӀулеб буго, бетӀер унтулеб буго, давление гӀодобе кколеб буго, хӀал дагьлъулеб буго. Хиса-баси букӀунеб буго черхалъул. Гьале гьабго къагӀидаялъ, мунагьазда аскӀоги, сундаго аскӀоги, Рамазан моцӀ тӀаде бачӀараб заманалъ цебеккунго хӀадурлъи гьечӀонани чорхолъан, нилъехъа лъугьунаро, бажаруларо гьаб мунагьал тезе. Гьеб цо мунагьазе кӀвар кьей. Гьанже кӀиабилеб гьабулеб гӀибадаталда аскӀо. Дица абунаха, Рамазан моцӀалъ суннатаб гӀамалалъухъ кири 70-ялде бахъинабула. Фарзалъул кири хъвала суннатаб гӀамалалъухъ. Фарзалъул кири 70-ялде бахъинабула. Гьанже лъиеха бокьилареб Рамазан моцӀалъ гьеб суннат тӀубан фарзалъул кириги щвезе, фарзалъухъ 70 нухалъ цӀикӀкӀинеги гьабизе, лъиего бокьила гьеб? Ну, бокьиялъе гӀоло черхалъ къабул гьабуларо гъоб, бажаруларо черхалда. ХӀадурун гьечӀо гъолъие черх. Гьелъ нилъер гӀемерисезул, гьале чанго сон ана нилъер Рамазан моцӀалъул, чанго сон ана нилъер, щинав чиясда лъалаха жинди-жиндир хӀал. Рамазан моцӀ тӀаде бачӀунин абун тӀаде цӀикӀкӀунеб жо нилъер щиб букӀунеб? КӀиго жо. ГӀемерисезул. Фаризаяб кколеб кӀалги, и тӀаде балеб таравихӀги. ГӀемерисезул гьеле нилъер букӀунеб жо. Гьанже гьелда къокълъун толеб тезе ккараб моцӀищха Рамазан моцӀ кколеб? Нилъехъ гъоб хӀадурлъи гьечӀеб мехалъ хӀакъикъаталда черхалъул, нилъее бокьиялъе гӀоло гьабун лъугьунаро гъоб. Гьелъинги гьаб Ражаб моцӀ букӀаго, тӀаде щун букӀаго, жамагӀат какги, цинги хутӀа-хутӀараб суннатаб гӀамалги, къойда жани кӀиго нухалъ рогьалил, боголил как жамагӀаталда балеб букӀун батанани, рачӀа тӀаде босе цогиги как. Ражаб щун бугелъул, жинца лъабабилги тӀаде босила жамагӀаталда базе, стабильно базе абун. И хадуб щвана ШагӀбан моцӀ, жеги ункъабилеги босе, иншаллагь, мун цинги Рамазаналъе хӀадурун вукӀине вуго щуябго моцӀ, щуябго как Рамазаналъул жамагӀаталда базе. Гьединго суннатаб гӀамалгиха. Нилъеда лъала Рамазан моцӀалъул сардазул хиралъи. Цинги гьез сардаз ралел хириял какал. Гьелъиеги хӀадурлъизе кканани гьанжего хӀадурлъи гьабе. Жеги дуца балеб батичӀунани тагьажуд базе ругьунлъе, хириял диналъул вац. Витру базе ругьунлъе. Нилъеца рехсей гьабураб зухӀаялъул как бай тӀадчӀей гьабе гьелда. Цинги хадуб, иншаллагь, Рамазан моцӀ бачӀигун, нилъее бигьалъизе буго, бажаризеги буго. Гьалъул мисал буго доб, мисалалъе, спортсменазул мисал. ЛъагӀелаз кканани, жеги щуго лъагӀелазги рукӀуна хадуб олимпийский спортсменал хӀадур гьарулел, цо къоялъе гӀоло, цо. 20 гуро жеги, определённый цо сагӀат. Гъалаб бакӀалда черх бихьизабизе. Гьанже гъодинан гъоз хӀадурлъи гьабизе кколеб заманалъ, гьаб диналъулъ, бокьараб мехалъ лъугьун цо жо гьабизе бажаруло абун чиясухъа бажаруларо, гьеб букӀунаро гьеб. Гьаб дин гӀемерго къвакӀараб буго гьабизе ккараб мехалъ. Ва лъабабилебги, конечно, кӀалал кквей. Гьаб Рамазан моцӀ бачӀинегӀан гьанжего хӀадурлъиги гьабун, доб Рамазан моцӀ бачӀараб мехалъ, кидаго кколев вукӀарав гӀадин расги къварилъи гьечӀого, кӀалги ккуна, суннатабщинабги гьабуна, какдеги хьвадана, таравихӀалги рана. Къамар тӀиб къагӀидаялъ черх букӀунеб хӀалалъ букӀинзе кканани гьанжего гъолъие хӀадурлъи гьабизе ккола. Гьанже гьеб Ражаб моцӀалъул кӀалал кквеялда хурхун, нилъеда лъала жакъа къоялъ гӀемераб жо буго тӀибитӀизабулеб интернеталда. ГӀемерал суалал рачӀана гьабсагӀатгиха. Гьаб рачӀунищалги гӀемерисел гӀолохъабазаса. Ражаб моцӀалъ кӀал кквей бидгӀа. Ражабалъ кӀал кквей бидгӀа. Сверухъ ахӀулеб буго гьаб жо. Уйлан кколеб буго гӀолохъабаздаги, пакъирзабаздаги. Жани жо гьечӀеб мехалъ уйлан ккола гъоб. Элъ цо кӀиго-лъабго хӀадис бицине бокьун буго. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебесеб иргаялда нилъер ШафигӀи мазгьабалъул нилъеда лъала Ибну ХӀажар ал-Гьайтами абулев къуватав гӀалимчи вуго. Жинца ФатхӀул Мубин абураб тӀехь буго гъосул хъвараб, имам Нававиясул хӀадисазда шархӀ гьабун, гьеб бакӀалда хъвалеб буго гьес гьадинал рагӀаби: «قيل ومن البدع صوم رجب». Абулеб бугила Ражаб моцӀалъ кӀал кквей бидгӀа бугин абун. Гьедин абулеб бугила. Гьас хъвалеб буго хадуб: «وليس كذلك، بل هو سنة فاضلة». Гьедин гьечӀила гьеб, гьелъул гӀаксалда гьеб бугила хирияб, тӀокӀаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат. «كما بينته في الفتاوى وبسطت الكلام فيه، الكلام عليه». Дица гьеб дирго цоги Фатавал Кубра абураб тӀехьалда кигӀанго гӀатӀиде бицунги бугила хъвалеб буго гьас. Гьанже гьединго нилъер ШафигӀи мазгьабалъул Мугънил МухӀтаж абун, гьал мутагӀалимзабазда лъала гьеб тӀехь. Гьеб тӀехьалда Гьеб буго гьадинаб жо хъван ХатӀиб Шибринияс, хӀадис аварагасул Муслимица жиб бицараб: «أفضل الصوم بعد رمضان شهر الله المحرم». Рамазан моцӀалъа хадуб бищун кӀал кквезе хирияб моцӀ бугила МухӀаррам моцӀ, ثم رجب, цинги бугила Ражаб моцӀ. Гьединал рагӀабиги, гьединал хӀадисалги руго гьеб Ражаб моцӀалда кӀал ккун, цинги гьеб бидгӀа бугин абураб жо нуж божуге. Цо сахӀабияв вукӀана, жив лъагӀалил авалалда аварагасухъе щвана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъов. Цинги аварагасдасан ватӀалъун цо лъагӀел-гӀанасеб заман араб мехалъ вачӀиндал, аварагас гъосде санго гьабичӀо гъосул. Ас абулев: «Я Бичасул Расул, дуда лъачӀищила дун?» – абун. Дун вугила дов Багьили абулев сахӀабияв. Ва аварагас тӀадвуссун асухъ цо лъикӀ пикруги гьабун абулеб буго: «Дуе лъугьараб щибила, мун цо хисун вугила мун тӀуванго». Ас абулеб буго: «Я Бичасул Расул, жинца щинаб къоялъ кӀал кколеб букӀана». Гьеб мехалъ аварагас гъосда цо гӀайиб чӀвараб киниги абулеб буго: «صم شهر الصبر رمضان», дуца ккве сабруялъул моцӀ, ай Рамазан ккве дуца. Цинги дуца ккве щинаб моцӀалъул лъаб-лъаб къоги. Жинда тӀаде цӀикӀкӀунги бажарула абун гъос абураб мехалъ, аварагас гъосда абулеб буго: «صم من الحرم واترك، صم من الحرم واترك». ХӀурматиял моцӀазул цо къоялъ кӀал ккве, биччай, кӀал ккве, биччай, кӀал ккве, биччай, гьад малъулеб буго аварагас гъосда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал, диналъул вацал, Ражаб моцӀ щун буго тӀаде, щварал хирияб гӀужазасан пайда босизе лъангутӀи, пайда босизе кӀунгутӀи цо-цо тӀахьазда хъван буго, гьеб бугила гӀаламат Аллагьас ул ццин бахун букӀине лагъасда. Ай, хириял гӀужазасан пайда босизе лагъасда бажарулареб заманалъ, гьеб бугила гӀаламат хӀинкъизе ккараб Аллагьасул лагъасда ццин бахун букӀиналъе. Тавфикъ гьабеги гъалъаралда гӀамал гьабизе. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.